إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères en islam et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tou grander e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki, sertennman, se par so faver e so permision, li pe permet nou pou kontigne e nou seri d'explikasion avek zot, avek tit Le rappel du jour. الحمد لله، الحمد لله على كل حال. Allah subhanahu wa ta'ala, se so dekre ki prevalwar lor so later. Seki Allah subhanahu wa ta'ala li oule, se samem ki nou pou temwagne. Pa plis, pa mwins. Li pa bizin kiksoz ki nou zis dir avek nou lalang par formalite, me li bizin kiksoz ki nou dir avek nou leker, etan bann ki ena iman, etan bann ki ena iman, ki pena nanye dan sa dunya la ki manifeste exsepte seki Allah subhanahu wa ta'ala oule. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Zot napa, se pa seki zot, zot oule, se sa ki arive, exsepte seki Allah oule, se sa ki arive. Le vœu d'Allah ena le desi lor le vœu de bann dimoun, de toute la création. Soyez convaincus, chers frères et chères sœurs, à ce stage kot nou finn arive, dan sitiasion ki nou pe viv, avek bann evennman ki pe travers avek nou toulezour, enn ki ena iman, li pe zis gagn lokazion konsolid so iman. Enn ki ena iman, li pe zis gagn lokazion, li pe gagn lokazion konsolid so iman, ranforsi so iman, ogmant so konviksion. Dan bann pilie de lafwa, dan bann kiksoz ki zordi akoz sa, nou apel nou mizilman. Chers frères et chères sœurs, vwala, Allah finn oule. Nou kontan, nou pa kontan. nou dakor, nou pa dakor, mem ki kantite problem oubien ki kantite lavantaz pou ena ladan, le konfinnman finn extend. Le mizilman, li touzour ena lafraz Alhamdulillah lor so lalang. Alhamdulillah, oubien Alhamdulillahi ala kulli hal, pou selwi ki sa konfinnman la, so extansion, li trouv li kom enn problem, kom enn difikilte. Selwi ki pe trouv ki Allah pe donn li lokazion, Allah finn extend so faver lor li. Li dir, Alhamdulillah. Selwi, li kontigne profite avek faver la. Li ogmant so rekonesans, so remersiman pou Allah. Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn extend konfinnman pou prolonz leprev dan lekel Allah subhanahu wa ta'ala pe oule met li. Tes ki Allah subhanahu wa ta'ala pe oule fer avek li par bann difikilte. Bann difikilte ki li pe gagne. Ser frer e ser ser, li osi, li dir, Alhamdulillahi ala kulli hal. Li res remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Konfinnman finn extend, alhamdulillah, li pa parmi bann ki finn infekte. Li pa parmi bann ki finn mor par sa maladi la. Li pa enn parmi bann ki finn et frape par enn maler pli grav ki seki li pe trouv li ladan. Alhamdulillah ala kulli hal. Ser frer e ser ser, alor, etan bann mizilman, donk, pou nou, le konfinnman finn et etandi. E seki rann nou pli tris, seki rann nou, vedir, enn tipe pli, e seki intrig nou enn tipe plis, se laveni de sa gran invite dan nou lavi, laveni de sa gran mwa dan lavi enn mu'min, dan lavi enn dimoun ki ena iman, le mwa de Ramadan. Le mwa de Ramadan. Ser frer e ser ser, ena enn bel leson a tire ladan. Ena enn gran leson a tire ladan. Sak enn mizilman ki finn aprann ki li pou akeyir le mwa de Ramadan, sa mwa moubarak la, sa mwa beni la, dan enn leta de konfinnman. Ser frer e ser ser, ena boukou leson a tire, ena boukou refleksion a fer. E le mizilman, li ena enn kondwit egzanpler a done. Li ena enn konportman egzanpler a fer prev, kar nou lislam, se enn relizion de bote. Nou lislam, se enn relizion divinn, enn relizion ki finn pofine, finn anbelir sou la satisfaksion du Kreater de lom. Eski nou pe konpran ki nou pe dir? Lislam, se mod de vi swazi par Allah ki linn satisfer pou nou kom mod de vi pou nou amenn nou lavi. Sakenn parmi nou, sak mizilman, li bizin poz li lakestion, Sirtou, a sak fwa ki li gagn lokazion. A sak fwa ki li gagn lokazion zwir bann faver d'Allah subhanahu wa ta'ala, kouma larive di mwa de Ramadan, li bizin poz li lakestion, eski vreman li sa mizilman ki pe prozet sa limaz de sa relizion la, la relizion d'Allah? Si enn Rab, enn kreater parfe, lwin de tou bann defo, li finn satisfer pou nou kom relizion, din al-Islam, eski nou sa dimoun ki pe fer prev bote sa relizion la? Donk, koman, ser frer e ser ser, se par seki bann diferan ibadat, bann diferan ladorasion dan sa relizion la, li prodwir, li amene kom lefe dan lavi d'enn mizilman. Ramadan, se enn mwa dan lekel Allah subhanahu wa ta'ala finn institie enn pilie parmi les cinq piliers de sa relizion la, seki apel le jeûne du mois de Ramadan, ki nou, dan nou langaz, nou apel li Roza Ramadan. Ser frer e ser ser, ki kantite bon kiksoz ki Ramadan li amenn dan lavi enn mizilman. Enn parmi bann premie kiksoz, avek larive di mwa de Ramadan, ki sak mizilman li oblize get le mwa de Ramadan, akeyir le mwa de Ramadan avek sa leta despri la, avek sa leta dam la. Ser frer e ser ser, pran Ramadan pase ziska sa Ramadan la, enn an finn ekoule dan mo lavi. Enn an finn ale dan mo lavi. Ramadan, so larive, finn vinn rapel mwa d'enn verite ki mo letan inn ekoule, mo lexistans inn rakoursi, mo lamor inn raprose, mo lafin finn raprose. Le bezwin de sa gran preparasion pou sa gran evennman ki nou finn aprann dan plizier sesion ki apel lamor, inn aprose, finn vinn enn obligasion. Ser frer, ser ser, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, limem li, a larive di mwa de Ramadan, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena labitid rapel so bann sahaba, so bann konpagnon. Li ti pe exprim so lazwa an dizan a so bann sahaba, "أتاكم رمضان شهر مبارك فرض الله عليكم صيامه." Ramadan finn vinn a zot, enn mwa beni, enn mwa de benediksion, dan lekel Allah finn fer so roza faraz lor zot. Alor, tout an swivan le prinsip de sa model la, an la personn de Muhammad Rasoulullah alayhi salatu wassalam, ki alhamdulillah, sa maladi, sa viris ki apel coronavirus, sa maladi ki'nn frap lemond la, finn interpel boukou parmi bann dimoun. Seki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, 1400 an de sela, li ti finn amenn pou laras imenn kom lansegnman, kom lansegnman de verite, kom lansegnman ki ena pou bann dimoun le salut, le bien-être, ki ti anglob tou les aspects de la vie humaine. Azordi, dimoun finn resi konn sertin detay de lansegnman de sa profet la. Lizienn ki li finn ansegne, sertin bann mezir ki li finn ordonn so bann konpagnon dan sertin bann sitiasion. Pourtan, li pa ti enn medsin, li pa ti enn sikolog, li pa ti enn intelektiel de bann gran, gran kalifikasion dan le domenn de la medsinn, oubien dan les domaines, diferan domenn de lavi, me pourtan, li'nn amenn seki dimoun inn trouv solision a zot bann problem. Pran sa kont, o bann dimoun, esey reflesi e medit lor la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki Allah le Créateur finn anvoy kom dernie profet a la ras imenn, li pa finn amenn ninport ki kalite mesaz. Li pa finn amenn enn mesaz ki ti tipik a enn lepok ki li finn vinn ladan. 1400 an apre, lom pe sers rekour a lansegnman de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bann ki Allah finn gid zot leker, inn rekonet. E petet mem finn aksepte pou soumet. Nou demann Allah ouver leker bann ki pa ankor rekonet. O Allah, gid zot leker. O Allah, dekoul lagidans dan zot leker. O Allah, fer zot rekonet laprofesi de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O Allah, fer zot rekonet verite di mesaz de sa profet la, ki li pa ti enn profet ki ti vinn zis pou bann Arab, ki li pa ti enn profet ki ti vinn zis pou diriz Lamek, ki li pa ti enn profet ki ti aswafe di pouvwar. Li ti enn profet pour le bien-être de la race humaine. Li ti vinn avek enn mesaz divin pou ki lom trouv lastabilite dan zot lavi, lazwa de viv lor later di Kreater. E sa kiksoz ki lemond mizilman pe akeyir dan kelke zour, nou demann boukou dwa avek Allah, mem ki li pa pou parey kouma tou lane. Ena boukou parmi nou, petet pou lapremier fwa dan so lexistans, dan so lavi, li pou al temwagn enn sitiasion parey, li pou al akeyir lemwa de Ramadan, sa mwa moubarak la, dan enn fason diferan kouma li ti abitie akeyir. Me selman, ser frer e ser ser, anou tir leson ki bizin. Anou tir leson ki bizin. Nou ki finn abitie akeyir Ramadan dan enn fason, Allah pe oule nou tir leson. O twa ki, komie Ramadan finn travers dan to lavi? Komie Ramadan finn travers dan to lavi? Sa mem Ramadan la pou retravers dan to lavi. Sa Ramadan ki pou travers dan nou lavi la, pena nanye anplis dan lalwa, kom lezislasion, kom benediksion, kom profi. Tou sa bann Ramadan ki ti finn travers dan nou lavi la, c'est à nous de maintenant. Se lokazion à nous de maintenant evalie bann fay ki ti ena dan nou, bann mankman ki ti ena dan nou, bann febles ki ti ena dan nou fas a sa mwa, a sa mwa de benediksion la. Dan akeyir sa mwa la, eski dan lepase, dan sa bann zour Sha'ban la, eski nou ti pe prepar nou Oubien nou ti preokipe, Ramadan pe vini. Nou ti pe pran lavans dan dezobeisans. Enn mwa pa pou gagn pou fer tel pese, alor fini fer li plin vant. Parski enn mwa pa pou gagn pou fer pese. Enn mwa pa pou gagn pou get fim. Les mo fini get seki mo kapav gete dan sa 15 zour la. O twa ki dan lepase, ki ti pe atann lalinn mem paret pou to konn valer Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn twa lokazion sa Ramadan la, konn Ramadan depi boner. La preparasion de to leker osi bien ki to lekor. La preparasion de to leker. Allah finn donn twa enn period de konfinnman. Pou to repantir, pou to retrakte kont pese. Bien tigit Ramadan, to'nn gagn lokazion aret fer pese enn mwa avan. Komie Ramadan finn travers dan to lavi, ki to'nn pran desizion aret fer pese enn mwa avan? Gard inpe roza nafil enn mwa avan. Allah finn donn twa lokazion la pandan sa konfinnman la. Vwala faver Allah subhanahu wa ta'ala. Vwala enn lot kalite Ramadan ki to pe akeyir. Enn lot kalite Ramadan. Toultan to ti pran labitid. Lavey Ramadan, to preparasion Ramadan, sete shopping. Sete gagn traka linz, gagn traka provizion. Dan bann lavey Ramadan, nou finn toultan trouv li, komie bann ane nou finn trouv li. Bann lavey Ramadan ranpli avek bann mizilman dan bann sipermarse. Sa sete nou preparasion Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala pe oule ki nou konpran ki pa neseser, to pa bizin tousala pou pas enn bon Ramadan. To pa ti bizin tousala. Me deviasion, to ti finn devie de to lobzektif. Ziska ki mwa ibadat osi, to ti fer li vinn enn mwa de distraksion, enn mwa de lamizman, manze, bwar. Allah subhanahu wa ta'ala pe donn twa lokazion pou experyans enn lot kalite Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala pe donn twa lokazion pou experyans enn Ramadan pirman dan ibadat, lwin de bann kiksoz ki ti pe distrer to latansion andeor to lakaz, dan to dounia. Twa ki, komie Ramadan finn traverse, to madam ti pe sipliye twa, pran konze, res inpe zour lakaz, profite avek Ramadan, profite avek lektir Koran, profite avek i'tikaf, profite, pa bizin to al travay, to kapav fer to salat tarawih bien. To pa pou fer zis de, zis kat, to pou sove. Toultan to'nn dir, ki to gagne twa? Pa pou kapav pran konze depi travay. To ti fer koumadir si to pran konze depi travay, dounia pou aret roule. To ti fer koumadir si to ti ferm to magazin inpe pli boner oubien ouver li enn tipe mwins dan Ramadan, koumadir dounia ti pou aret roule. Allah subhanahu wa ta'ala, kont to gre, Allah finn met kadna dan to laport. Allah finn met kadna dan to dounia. Eski se pa tomem la ki pou viv enn Ramadan lwin de to travay, dan to lakaz, avek to madam, zanfan? Kouma to pou fer li? Allah pe donn twa lokazion trouve ki to kapav fer li, me selman to ti finn gagn anbete, to ti sur le chemin de la déviation. Sa mwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn apel li enn mwa moubarak, kot Shaytan ti finn telman gagn le desi lor twa, mem ki kan dan le mwa ki Allah ti pe atas sa lennmi la, bann maradatu shayatin, bann sef Satan, la osi ti pe difisil pou to detas to leker avek to dounia. La osi ti pe difisil pou to zet twa plin plin dan ibadat. Ser frer, ser ser, Allah inn fer nou enn faver, extansion konfinnman. Fodre pa nou pran li koumsi, kouma dir, ki kalite pese nou pou al fer. Ramadan pe rantre, nou pou kontigne fer swalat dan lakaz. Ramadan pe rantre, nou pou fer swalat tarawi dan lakaz. Ramadan pe rantre, nou pa pou gagn pou al fer namaz fajar an jamat. Ser frer e ser ser, okontrer, se pa avek nou prop gre, se pa avek lamour. Kouma nou dir taler la, enn sagrin ki bizin ena ofon nou leker, ki nou bizin tir leson avek sa. Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou ki, e insan, mwa, mo pa bizin sa sakrifis ki to fer dan Ramadan la. Tou sa sakrifis ki enn insan fer dan Ramadan la, mo pa bizin nanye de sa. Mo pa bizin to leve 3 er dimatin. Mo pa bizin to res san manze, to res san bwar. Mo napa bizin to bann kelke rakat anplis ki to fer dan swalat, dan lanwit Ramadan. Mo napa bizin nanye de sa, mwa. Pou twa ki to fer sa, insan. Allah pe montre nou ki li pa bizin nanye de sa. Ramadan, se pa pou nou sa, ser frer, se pa pou Allah sa, ser frer e ser ser. Ramadan, zame Allah ti donn nou sa, parski Allah subhanahu wa ta'ala santi so grander ogmante. Li santi so izzat ogmante. Zame, ser frer e ser ser. Allah, li res seki li ete. Allah, li pou res toultan seki li ete. Allah, so izzat pa pou diminie, so grander pa pou diminie. Se nou ki nou darja pou ogmante. Se nou ki nou balans kote dibien ki pou ogmante. Se nou ki pou gagn proteksion kont Allah so koler, Allah so azab. Se nou ki pou gagn inpe lokazion pou ki nou fer lobeisans Allah dire dan nou lavi. Eski ou realize ki ete roza? Eski ou finn realize ki ete roza? Ser frer e ser ser, Allah pe dir dan soura 2, ayat 185, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Le mwa de Ramadan, pandan lekel Allah finn desann Koran. Li pa pou posib ki nou travers sa mwa la, ki nou pas par sa mwa la, exsepte ki nou pou oblize fer bann refleksion aprofondi dan sa mwa la konsernan sa Koran la. Inshallah, nou pou dedie kelke sesion de refleksion dan nou program Rappel du jour, afin ki nou konn valer Ramadan e valer Koran dan sa mwa de Ramadan la. هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Celui ki temwagn sa mwa la, alor, parmi zot, alor ki li gard roza. Celui ki temwagn sa mwa la parmi zot, alor ki li gard roza. Ser frer e ser ser, le mwa de Ramadan, ki ete sa ibadat siyam la? Ki ete sa? Roza, se enn aksion ki, alhamdulillah, eski ou finn reflesi? Eski ena enn lot ibadat ki ou fer, ki so dire li osi long ki roza pandan enn lazourne? Pran ou swalat. Pena dout, swalat li toulezour, toutlong lavi. Exsepte ki ou finn vinn parmi bann dimoun ki Allah finn anlev so kondision, kondision dobligasion lor ou. Me, anou pran nou sink swalat, nou enn temwin. Nou sink swalat, sirtou zordi lamazorite dimoun, fason ki nou fer namaz. Nou pran nou sink swalat, nou met ansam. Nou exazere. Nou exazere. Nou dir kapav petet 2 zer tan. Ale nou dir 3 zer tan. 3 zer tan. Me nou konn tre bien lamazorite dimoun, li enn dernie dimoun rant dan masjid, li enn premie dimoun kit masjid ale. Lamazorite dimoun, kan ou gagn de saf, trwa saf dimoun dan enn masjid, konbien dimoun ki ou trouv li vinn boner pou so swalat? e ki li dernie dimoun ki kit masjid pou so swalat. Lagran mazorite dimoun toultan, se so swalat, li finn kit so dounia, alor li prese pou retourn dan so dounia. Hajj enn fwa dan ou lavi, pandan 5 zour. Kelke rit, zakat, si ou ena lemwayin. Hajj osi parey, si ou ena lemwayin. Ser frer e ser ser, sa ibadat ki apel roza, pandan enn mwa, pandan enn mwa depi Fajar ziska Maghrib, ou res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz samem ki li enn parmi bann ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan. Realite siyam. Realite roza. E se ki kalite ibadat? Se enn ibadat ki fer Allah kontan li ankor plis. Se enn ibadat kan ou dan namaz, ninport kisannla trouv ou dan namaz. Kan ou pe fer hajj, tou dimoun kone enn tel inn al fer hajj. E lor la kan li retourne, pou li pou gagn tit haji. E zordi, ou hajj fer lor Facebook. Kot kot ou ale dan Makka, kot kot ou ale dan Madina, ou al fer bida osi lor Facebook. Ou al fer bida osi, ou montre dimoun kouma ou pe fer bida. Zordi, dimoun fer ibadat lor Facebook. Tou so ibadat bizin montre lor Facebook. Li fer ibadat, li fer profile, li fer foto profile. Li fer dua, li tir foto profile pou li met kom so profile picture. Fitna. Ser frer, ser ser, sa ibadat ki apel siyam. Si ou napa ouver ou labous, ou napa dir enn dimoun, apar twa avek Allah, personn pa kone. Apar twa avek Allah, personn pa kone. Sa se realite siyam, ser frer e ser ser. Sa se sa ibadat ki nou pou et apele a garde kom enn obligasion. Vedir, enn mwa dan lekel nou pou dan enn relasion kordial, pa avek okenn premie minis dokenn pei, pa avek okenn lerwa, pa avek selwi ki nou pli kontan lor later, Allah. Se avek Rabbul Alamin. Al reflesi ki ete sa roza. Al reflesi ki ete sa roza. Pandan enn mwa, le mizilman pou et apele a rant dan enn relasion kordial atraver enn aksion ki apel roza, le jeûne du mois de Ramadan, pandan 30 zour de so lavi. Vedir pandan sa 30 zour la, alor nou pou konsolid nou relasion avek Allah. Ser frer, ser ser, alor nou demann dwa avek Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou atenn le mwa de Ramadan. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou atenn le mwa de Ramadan. E mem dan sitiasion difisil ki nou ete, me li deza enn gran faver si nou ankor vivan e ki Ramadan pe rantre. Nou ankor an bonn sante ki Ramadan pe rantre. Nou ankor ena mwayin pou fer bon aksion ki Ramadan pe rantre. Alor nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou sa, e nou demann Allah donn nou tawfiq pou profit le maximum avek Ramadan. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn nou pou nou bann erer. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou gid nou ver le drwa semin. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala e pou li protez nou kont shaytan. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou protez nou kont lamaladi, ki li prezerv nou lasante, ki Allah subhanahu wa ta'ala rezerv le meyer pou nou dan dunya e dan akhirat. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.